Eelmisel aastal käisin esimest korda mängimas Klaaspärli mängufestivalil ja siis minu kavas oli Bachi Goldbergi variatsioonid. Kuna ma mängin suhteliselt võrdselt palju klavessiini, hammerklaverit ja kaasaegset klaverit, mul oli väga huvitav proovida, kas neid kolme pilli on võimalik ühel kontserdil mängida ja kuidas ma suudan näidata nende pillide eripärad. Ja see oli mulle harjutades ka väga huvitav ülesanne, sest isegi sama muusika puhul, sama teose puhul eri pillidel mängides tulevad erinevad muusikalised küljed ja erinevad teose omadused esile. See paneb sind ennast kogu aeg vaatama teosele ja muusikale ka eri vaatenurgast, mis oli mulle alguses väga pingutav, eriti Haydni sonaadi puhul, mida ma tahtsin selles kontsertis mängida erinevatel pillidel, hammerklaveril ja modernsel klaveril. Ja see võttis päris tükk aega, et ma suutsin oma meeles hoida need kaks erinevat interpretatsiooni. Aga see oli väga põnev. Я знаю, что существуют разные точки зрения относительно верности авторскому тексту. И в особенности это касается барочной и классической музыки, где очень много существует расхождений о том, как когда-то игралось и как сейчас следует играть. Я чувствую, когда я играю, что если ты чувствуешь и знаешь стиль, знаешь практику, как украшалось и где украшалось, и какой формы и в каких местах добавлялись какие-то проходящие ноты украшения или вариации, то тогда это только обогащает музыку. И как клавесинист, привыкший относиться к нотному тексту барочной музыки, как своего рода каркасу, на который можно, в который можно еще привнести что-то такое, что подчеркнет твое отношение к фразировки, твое отношение к интонации. Я немножечко переношу это на музыку классического периода и считаю, что в музыке Моцарта и Гайдна, венской классической музыке, тоже есть место для импровизации в определенных пределах. Ma võin öelda, et ma ei ole siia maale suutnud otsustada, mis pilli ma kõige rohkem armastan. Mulle meeldib võrdselt mängida klavessiini, hammerklaverit ja klaverit. Ja õnneks repertuaari on nii palju, et jätkub kogu eluks. Ja need pillid on mängija seisukohast hästi erinevad ja võimaldavad ka arendada endas erinevaid külge. Näiteks klavessiini puudutus on hästi õrn ja täpne ja klavessiini kõla ei saa muuta pärast seda, kui sa oled klahvi vajutanud. Ja see teeb rütmist hästi tähtsa väljendusvahendi.
Hammer Clover on selles mõttes mulle kõige salapärasem pill, sest tal on natukene klavesiinist ja natukene klaverist, aga ta ei ole päris see ega teine. Ja sellesse ei saa suhtuda nagu klaverisse, sest siis mängimisest ei tule midagi välja. Ta on, see kõla on hästi läbipaistev ja see faktuur, kui mängid Hammer Claveril. Ja rütm on kohutavalt tähtis, aga samas on võimalik intoneerida ilusti meloodiat ja tal puudub see kaasaegse klaveri massiivsus, mis teeb tast väga hapra ja ilusa pilli, mida ma väga armastan mängida. I am planning to prepare a recital program on a harpsichord to play on only contemporary pieces and probably record a contemporary program with the harpsichord. And I've never done much contemporary music on a harpsichord before, but I feel that might be very interesting, and at the same time it will somehow bring harpsichord closer to the modern audience, because now mostly harpsichord is regarded as the instrument of the past, when and that you can only play music that has been written some time ago on it, but it is actually an excellent instrument for the modern music too, and I am looking forward to that project. Mul on päris raske vastata küsimusele, kas ma olen Eesti, Vene või Soome pianist, ja mulle tundub, et ma ei ole seda ise kogenud, aga mulle tundub, et see on suur õnn, kui inimene oskab sellele küsimusele vastata. Samas, kui minu elu on läinud niimoodi, et ma ei ole päris venelane ega eestlane ega soomlane, ma arvan, et võib-olla inimene ei peagi samastama mingi konkreetse rahvusega, vaid need erinevad kultuurid on lihtsalt võimalused. Sealt on võimalik ammendada midagi, mis sind rikkamaks teeb.